Haˉ loˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te te leh hk'awꞈ peuˬ la paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui maˇ awˬ ve October ha pa chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ maˇ awˬ ve te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ September htaˇ awˬ leh meuˇ htaˇ caˇ-oˬ leh, September, October, November chi ve ha pa shehˆ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh ve awˬ ha pa teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ shiˉ yaꞈ shawˉ naꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ htaꞈ tanˬ leh, shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shawˉ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 11 nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi lawˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, hkawꞈ chi ngaˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 9 te leh 13 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la piˇ leh, miˬguiˬ htaꞈ hkuiˇ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ iˉ kaˆ biˇ la piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˇ taˍ ve ti mi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ mvuhˇ yeˬ yaꞈ la piˇ leh, oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ biˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ htaꞈ pa taw miˬ shaˍ teˇ hpaˍ nuˇ la leh, awˬ yeˬ ehˉ teˇ hpaˍ yeˬ la ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'aˆ caˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˬ moˍ lonˉ biˇ taˍ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Miˬ tawˍ kuiˬ lo yawˬ teˇ hpaˍ biˇ taˍ leh, ti mi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ biˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ha lehˬ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ hpaw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ law teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ kanˇ puiˉ kanˇ law a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, jeꞈ teˇ diˬ htaꞈ yuˬ leh, jeꞈ teˇ diˬ tiˉ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ caˬ nuˇ caˬ peh htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Caˬ nuˇ caˬ peh chi uiˍ la leh, awˬ to g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, chi pa taw caˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ la ve, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve suhˆ tcuh hawˆ tcuh miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tcuh ve, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ htaꞈ caˇ tcuh ve awˬ, caˬ nuˇ na nuˇ naˉ caˬ nuˇ caˬ peh uiˍ jaˇ ve pa taw, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ caˇ ve chaw hk'aw yiˍ lawˬ yiˍ k'ai ve ceˇ. Miˬguiˬ jeꞈ aꞈ k'awꞈ caˇ tcuh ve kaꞈ, miˬguiˬ jeꞈ kaꞈ le, nyiˉ ehˍ ba ehˍ awˬ k'ehꞈ le lonˉ hpehꞈ peuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ hpaˍ hawˆ hpaꞈ caˇ ve miˬguiˬ aꞈ caˇ tcuh ve maˇ hpehꞈ, jeꞈ caˇ tcuh ve maˇ hpehꞈ taˍ law. Muiˬ yawˇ vaˇ yawˇ piˇ leh, muiˬ hk'eun vaˇ hk'eun piˇ leh, mehˇ nuˇ kaˆ nuˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, muiˬ caˇ vaˇ caˇ piˇ tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha lehˬ caˬ nuˇ caˬ peh htaꞈ awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a piˇ ve yoˬ. Heh htu tuˬ ve, heh mehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ. Heh mehˇ tuˬ ve awˉ k'aˍ nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ leh, muiˬ caˇ tcuh ve yoˬ. Caˬ nuˇ caˬ peh kanˉ te caˍ jaˇ ve pa taw, teˇ nyi teˇ nyi te a laˇ kaꞈ suhˍ hk'awˇ suhˍ lawˬ, hpawˇ baˬ htu baˬ mehˇ baˬ g'a ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a piˇ a ve hk'a shuˍ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ tawˆ la k'o, shaˍ dawˇ a leh vaꞈ dawˇ a leh, ngaˬ tanˇ laˇ peuˬ sheˍ htaˇ nawˬ hui caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh awˬ shiˍ awˬ nu meh la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Shaˍ dawˇ a leh ngaˬ tanˇ laˇ leh caˇ k'oˆ ve pa taw, caˬ nuˇ caˬ peh chi kaꞈ vaꞈ hu a ve maˇ cawˬ pa taw shaˍ caˇ g'aꞈ e ve ceˇ. K'o, naˇ nuˇ awˬ shaˍ g'aꞈ ve, caˬ nuˇ awˬ shaˍ lawˇ a ve, caˬ nuˇ shaˍ lawˇ a kuiˬ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ lonˉ chi awˬ hpaꞈ uiˍ jaˇ leh mvuhˇ haw meuˆ leh, awˬ hkawˇ hpawnˬ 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 te ve pa taw, naˇ nuˇ shaˍ g'aꞈ a leh tawˆ la ve aꞈ, maˇ g'a mawˬ taˇ ceˇ. Chi pa taw caˬ nuˇ chi beuꞈ jaˇ ve pa taw, aˉ taˍ yuˬ leh htawˇ hpaꞈ jawꞈ cehꞈ piˇ a ve pa taw, htawˇ hpaꞈ lehˬ meuˇ k'ai leh cehꞈ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw G'uiˬsha htawˇ hpaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpfuhˇ hkeh yuˬ leh k'awꞈ hawˆ tiˍ piˇ a leh, yaꞈ nyi htawˇ hpaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpfuhˇ lehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te leh shaˍ bawˆ leh shaˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˬ nuˇ caˬ pehˇ chi kaꞈ, caˬ nuˇ na nuˇ chi kaꞈ, shaˍ hk'a dehꞈ te leh meh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ sheˍ ve yoˬ. Caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ awˉ lawˉ peu taˇ k'oˆ piˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ taˇ laˇ laˇ tehꞈ nawˬ hui hk'e te caˇ peuˬ sheˍ ve le tehꞈ na htaˇ, G'uiˬsha awˬ nawˬ ngaˬ geh heh hk'aˬ nyiˇ nyi g'a hpawˇ g'a htu la le. Ngaˬ geh heh hk'aˬ nyiˇ nyi g'a mehˇ la le. Ngaˬ muiˬ caˇ kuiˬ nawˬ hk'aˬ nyiˇ nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca ga laˇ le tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ hkehˍ daꞈ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha lehˬ caˬ nuˇ caˬ pehˇ htaꞈ te luˬ tuˬ piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o caˬ nuˇ caˬ pehˇ chi suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve a poˍ yoˬ. Chi ve awˬ tehˬ maˇ heˆ. Chi ve awˬ kanˇ law yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve chi, Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ awˬ suhˉ tawˆ la laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ leh peuˬ shiˍ htaˇ g'a caˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, a sho eˬ mvuhˇ kawˍ miˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve ti mi heh awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve htaꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'euꞈ a leh, jaw a leh, caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ te laˬ ve. Chi pa taw leh, September ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ, October ha pa teˇ ha pa lonˉ, November ha pa teˇ hkuˇ hpaˆ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chi, a poˍ hk'aw k'oˆ a hk'e le chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve pa taw te ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na awˬ shiˍ awˬ nu g'uiˬ jawˬ shaw hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ fuiˍ pehˍ la htaˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ, awˬ liˇ caˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve k'o chaw, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ maˍ leh, choꞈ e caˬ nu, choꞈ e aˉ hpehˇ shiˍ, choꞈ e caˬ shiˍ, choꞈ e caˬ hk'a, choꞈ e hpeuꞈ meuˉ shiˍ, choꞈ e miˬ nawˆ shiˍ, awˬ shiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ maˍ sheˍ htaˇ, hk'a peu-eˬ shaw peu g'a sheˍ htaˇ, hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha nawˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo November ha pa hk'aw te ve Thanksgiving k'oˆ hk'e le yuˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ le le November ha pa shehˆ shiˉ teˇ shiˉ hk'e gaˬ k'o te chehˇ ve Thanksgiving hk'e le ve ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 65 maˬ ka naˉ 9 te leh 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi sheˍ. Nawˬ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la piˇ leh miˬguiˬ htaꞈ hkuiˇ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ iˉ kaˆ biˇ la piˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ yoˬ. Lehˬ mvuhˇ yeˬ la ve, iˉ kaˆ biˇ la ve, miˬguiˬ hpuˇ la ve, nuˇ la ve chaw, G'uiˬsha te taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ ve. Ca taw Chiˇ mvuh liꞈ 65 awˬ tawehˉ 9 te leh 13 ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hpaw leh mehˆ shiˍ ngaˇ leh chiˇ mvuh k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve. Mehˆ cuˉ a k'o teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ve pa taw mehˆ shiˍ hpaw leh G'uiˬsha te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ naw juˆ maˍ leh laꞈ sheh htawˇ taˍ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve G'uiˬsha yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Uiˍ la yiˬ la daꞈ la tuˬ pon bon naꞈ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw a leh, nyi mawˬ a leh chiˇ mvuh htaˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve chi biˇ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ te k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ k'a ve yoˬ le. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'aˬ hk'eˆ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, le heh kuiˬ ca ve, heh htu ve, heh hpawˇ ve, aˬ miˍ tuˉ ve, ti ve htaꞈ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'uiˬ jawˬ leh pawehˇ te chiˇ mvuh ve, hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tcuhˉ ve yoˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'a laˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkawˉ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˉ suhˆ nyi mvuhˇ guˇ miˬ hkehˆ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ-ehˍ, miˬguiˬ heh kuˉ-ehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awˇ leh, mehˇ leh, duˇ leh, ti taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la piˇ leh miˬguiˬ htaꞈ nuˇ la piˇ ve pa taw awˬ cehˬ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ yaꞈ nyi awˬ caˬ meh la ve shi law ba la-oˬ law. Caˬ meh ve kaꞈ shiˉ-ehˍ ba-ehˍ hpehꞈ awˬ lawn. Hkui ngaˬ hui shaˍ dawˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh-a ve yoˬ, teˇ geh caˇ veuˬ k'oˆ leh, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te bon chiˇ mvuh ve htaꞈ hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ poꞈ laiˉ poꞈ, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, a shuˍ paˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te bvuhꞈ taˍ leh k'a taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-a nyi. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw mehˆ cuˉ-a leh bvuhꞈ-a ve liꞈ hkawˇ maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ hpaw-a leh mehˆ shiˍ mawˬ-a leh hpehꞈ la ve hk'a peuˬ htaꞈ nyi-a leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ca dawˇ bvuhꞈ-a ve kaꞈ maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ leh yuˬ tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw-a nyi htaˇ, yaꞈ sheh k'o k'ai ve hkawꞈ chi ngaˇ pawˆ ve chiˇ mvuh k'awˇ tehꞈ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo nyi-a k'o, mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la ve, mvuhˇ yeˬ la ve, mvuhˇ hpehꞈ, mvuhˇ yeˬ ce la ve, yawˇ hk'awˇ yawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ nehˆ la piˇ tuˬ, miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve miˬ chu teˇ hpaˍ taˆ la tuˬ, hk'aw lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ poˆ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ yeˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma lo te leh yaꞈ la piˇ ve, oˇ ve htaꞈ pa taw lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui sha sho sha sho k'oˆ ve, sha sho k'oˆ ve teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, nyi sheh ha pa ve iˉ kaˆ k'oˆ ve ceˇ chi hehˆ paˍ hkawˇ k'oˆ naˍ maˇ shiˍ le. K'o sha sho k'oˆ ve chaw mvuhˇ yeˬ htaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hk'awꞈ le tawˆ jaw kuiˬ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo nawˉ maˇ dawˇ maˇ gaˬ k'oˍ ve mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'aw chawꞈ keu leh mvuhˇ kaˬ lo ca tawˆ la ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ, lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ biˇ la ve, miˬguiˬ teˇ hpaˍ hpuˇ la ve, miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ kanˉ te la ve, miˬ chu teˇ hpaˍ tu la ve, awˬ cehˬ ti keu piˇ-a k'o awˬ geu awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ mehˆ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te nyi k'o mawˬ tuˬ loˍ ve, peuˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh awˬ yawˇ ti piˇ-a k'o awˬ jeˬ yeˬ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ yeˬ teˇ hpaˍ yeˬ la ve k'o chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve mehˆ G'uiˬsha te ve hk'a dehꞈ nyi mawˬ laˇ le. Mvuhˇ goˇ ve peuˬ leh mvuhˇ yeˬ te laˬ laˇ gaˬ k'o leh awˬ ha pa hk'e htaˇ te ve sha ma yeˬ teˇ hpaˍ taꞈ taꞈ teˇ cehˬ teˇ cehˬ peuˬ teˇ cehˬ awˬ cehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a lehꞈ nyi-a leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'e, hk'aw lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve pa taw, awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo g'aꞈ hpehˇ ve chu la ve, ti mi awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ caˬ shiˍ teˇ hpaˍ meh la ve shiˉ ehˍ ba k'ai ve, chi teˇ hkui k'o hk'aˬ ve lawˬ hk'oꞈ a maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve awˬ tawˍ a maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve to a maˇ k'oˆ, nyi peu a nyi shiˉ ehˍ ba k'ai ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ti mi te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mehˆ shiˍ nyi a nyi chi teˇ hkui ngaˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ nyi-a k'o, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ nawˉ ehˍ ve leh lawˬ hk'oꞈ hk'aw k'o shiˉ ehˍ ba la ve, nawˉ ehˍ ve leh shiˉ ehˍ ve chi teˇ mawˬ chehˇ ve, mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve caꞈ meh la leh, awˬ shiˍ awˬ nu g'a leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve caꞈ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mehˆ shiˍ hpaw leh g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ ve, cawˬ ve kaꞈ leuˉ baˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ nawˬ aˉ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Teˇ maˬ yehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ g'a chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Nyiˇ maˬ yehˬ cawˬ ve yehˬ kawˍ hawˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ lawn k'o, ko hk'oˆ chaw biˇ leh ko hawˉ ceˇ biˇ k'oˆ ve pa taw, ko hawˉ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Caꞈ hoˉ shiˉ teˇ hpaˍ, caꞈ teꞈ caꞈ teˇ hpaˍ keu taˍ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ teˇ hpaˍ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ keu taˍ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ keu a ve, teˇ hpaˍ k'o vaꞈ hkawˆ g'aˆ hkawˆ teˇ hpaˍ keu a ve, nawˬ chehˇ ve yehˬ mvuhˇ hpe lo nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a biˇ chehˇ ve hk'e, nawˬ ve ko hawˉ kaꞈ, a shuˍ teˇ co chaw bon naꞈ hkawˇ hk'e ceˇ biˇ caˍ biˇ ve, ceˇ caˍ tiˉ maˇ heˆ naˉ teˇ hkui mawˇ jeˬ kaꞈ biˇ a ve, ko hk'oˆ chaw tiˉ maˇ heˆ, ko hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve hpu shi teˇ hpaˍ biˇ taˍ ve, ngaˬ hui yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, k'o ngaˬ hui yehˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ shaw keu taˍ ve, ngaˬ hui ve hko awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve heh awˬ hk'aw, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw mehˆ shiˍ g'aw leh chiˇ mvuh a nyi. Mehˆ shiˍ g'aw leh chiˇ mvuh a nyi. A suhˆ mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yehˬ paˇ lo hko ehˉ chi hk'e teˇ maˬ te caˇ ve, hko oˇ ve awˬ hk'aw lo ti a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aw nyi ve teˇ yanˇ, hko ehˉ maˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ paˉ nyiˇ loˍ nyiˇ loˍ te k'o, ngaˇ loˍ hkawꞈ loˍ hk'e ceh cawˬ ve hko ehˉ hk'aw ti keu a ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ kaꞈ nyiˇ chi ceuˬ hpaˆ cawˬ ve, nyiˇ chi ceuˬ hpaˆ cawˬ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ g'aw nyi k'o, k'oˆ k'o ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ a ve hk'aw lonˉ chi hui miˬguiˬ chi ma ma ve htaꞈ nyi leh, g'aw nyi, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve g'aw nyi, teˇ maˬ pa teˇ maˬ shawˍ a nyi, fuiˍ a nyi, pehˍ nyi, awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ Oˇ, G'uiˬsha bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law. Chi pa taw awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, leh caˬ shiˍ maˇ g'a maˇ ve a pa taw nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ ve chi hk'e ve nyi ma maˇ cawˬ piˇ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ cuˉ a leh G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh chiˇ mvuh chehˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hpaw a leh nawˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hpfuhˇ awˬ te awˬ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le, hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Mehˆ shiˍ hpaw a leh g'aw a nyi, nawˬ hkeuꞈ a leh caˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te te leh nawˬ g'a chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve. Chi pa taw awˬ lawˉ peuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ htaˇ, mehˆ shiˍ hpaw a leh hk'a dehꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ, chi teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, shu g'a kaꞈ nawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le k'oˆ ve, chi kaꞈ k'awꞈ g'a nyi k'oˆ ve, shu geh awˬ cawˬ a mawˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh awˬ maˇ cawˬ. Htoꞈ ma pa taw nawˬ geh maˇ cawˬ a ve, maˇ cawˬ a ve chi nawˬ geh cawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. Shu geh cawˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui awˬ ti mi ngaˬ hui maˇ te puiˉ. Ngaˬ hui awˬ liꞈ ceh henˇ ve, ngaˬ hui awˬ saˍ laꞈ ceh te ve, ngaˬ hui awˬ bon ceh maˍ ve, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu caꞈ hk'eu caꞈ hk'a kaˇ te ve ngaˬ hui ti mi hk'aw maˇ loꞈ e. Yaꞈ hk'aˇ ti mi hk'aw loꞈ e paˍ teˇ hpaˍ ti mi hk'aw ti tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ leuˉ g'a ve yuˬ leh ngaˬ hui geh ca g'a ve hpu yuˬ leh k'awꞈ vuiˬ caˇ g'a ve, k'oˆ geh oˇ ve nawˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, nawˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ vuiˬ caˇ leh g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui loˍ cawˇ k'o loˍ cawˇ ve hk'e vuiˬ yehˇ g'a tuˬ, vuiˬ caˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ geh lo maˇ cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le g'aw nyi leh, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ yehˇ vuiˬ caˇ g'a ve peuˬ k'o, pehˬ yehˇ pehˬ caˇ daꞈ g'a ve, ngaˬ geh cawˬ ve k'o nawˬ caˆ, nawˬ geh cawˬ ve k'o ngaˬ caˆ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo pehˬ caˇ pehˬ dawˬ daꞈ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ naw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo te ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve nawˬ ngaˬ hui kaˇ jaw taˍ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ e ve, nuˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'o hk'aˬ hk'e awˬ hkui cawˬ ve, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e awˬ hkui cawˬ ve nawˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ k'oˆ leh, awˬ lawˉ peuˬ moˬ naˆ awˬ hk'aw shiˍ k'ai piˇ ve ceˇ. Hpui yehˬ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htaˇ hpui lawˇ lonˉ teˇ maˬ oˇ hk'aˬ suh suh te teh awˬ hk'oˆ k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve shaꞈ taˍ leh hk'a biˇ keu teh ve. Yaꞈ hk'aˇ hpui lawˇ jaˇ lo mui a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˇ cawˇ nehˆ nehˆ deˇ deˇ caˇ tuˬ awˬ daꞈ jaˇ ve keu teh ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh chi ve a laꞈ sheh chi k'awehꞈ te maˇ g'a tuˬ awˬ pon, aˉ taˍ chaw kawehˆ tsuhꞈ a leh laꞈ sheh luˉ k'u hpeh tsuhꞈ a ve pa taw luˉ k'u tsuhꞈ suh suh ve yuˬ leh chaw caˇ maˇ g'a. Chi pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, caˇ tuˬ hk'a biˇ te kaꞈ paˇ g'uiˬ k'aw mui leh cawˇ cawˇ nehˆ nehˆ te chehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Chi ve moˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha mawˬ gaˇ k'o, oˇ paˉ teˇ bawehˇ k'awꞈ shiˍ k'ai hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Hpui lawˇ lonˉ te teh ve caˇ tuˬ hk'a biˇ keu teh ve yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ bawehˇ chehˇ ve chaw zuhˇ shaˉ te teˇ g'aˇ le le kaꞈ chu chu peꞈ peꞈ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ laꞈ sheh k'awehꞈ te maˇ g'a tuˬ laꞈ sheh htaꞈ aˉ taˍ lonˉ kawehˆ leh luˉ k'u hpeh tsuhꞈ piˇ a ve. Yawˇ hui kaꞈ beˆ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a htoꞈ ma te le, hpui lawˇ chaw hpawˇ oˇ pawˇ mui a pa taw, chaw hpawˇ chehˇ paˍ k'o oˇ paˉ chehˇ paˍ hpawˇ oˇ ve caˇ k'o oˇ ve juˇ leh oˇ caˍ piˇ ve, chaw paˉ teˇ g'aˇ k'o hpawˇ chi ve caˇ k'o oˇ paˉ teˇ g'aˇ chaw juˇ laˇ leh chaw caˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ juˇ caˍ daꞈ chehˇ ve, nyiˉ caˍ daꞈ chehˇ ve, pehˬ caˍ daꞈ chehˇ ve. Chi pa taw nawˬ geh ngaˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ shu geh cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ shu htaꞈ piˇ k'o, shu geh cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'a caˇ ve awˬ yanˇ chi k'o mehˆ shiˍ hpawˇ a leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ chehˇ ve chaw a shu le le. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'a caˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui ti mi te leh awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a ve yoˬ. Ti mi maˇ te ve heh maˇ te ve hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ le. Nawˬ geh muiˬ g'a vaˇ g'a ve leh yawˇ htaꞈ ca piˇ. Ti mi heh maˇ te ve chaw kaꞈ nawˬ ti mi heh maˇ te leh nawˬ awˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a htoꞈ ma hu a le. Vaꞈ hu g'aˆ hu a ve g'aˆ yuˬ leh oˇ piˇ, vaꞈ dawˆ a leh awˬ cehˬ pehˬ piˇ. K'oˆ gaˇ ve yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ piˇ, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ piˇ hk'e te pehˬ caˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ g'a caˇ cawˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te cawˇ ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˬ leh tanˇ ve hk'e k'anˇ ve chi awˬ, oˇ shu htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ ceh teˇ htiˇ ehˉ, teˇ paiˇ teˇ htiˇ ehˉ chi teh la ve maˇ heˆ leh, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ g'a lawˬ lawˬ, hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw htaꞈ piˇ g'a lawˬ lawˬ, awˬ puˇ awˬ puˇ maˇ heˆ k'o awˬ htuˉ awˬ htuˉ taˆ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ g'a caˇ ve ceh nawˬ taˇ mawˬ, shu maˇ g'a caˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ nyi mawˬ leh, mehˆ shiˍ hpaw leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'e le awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Maˇ nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi maˇ nyi k'o maˇ mawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ mawˬ tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh maˇ lawˬ hkawˉ k'o kaꞈ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ hiˉ te leh teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ pa taw Aˍsuˇriˆ chaw hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, Eˇliˇshehˇ teˇ hto piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ le. Eˇliˇshehˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon ca caw hoˆ la ve, Suˇriˆ maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, iˉ mvuhˇ lawˬ awˬ moˍ lonˉ te leh caw hoˆ a ve awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, mvuhˇ shawˉ Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ tu la leh nyi a htaˇ, po htoˇ ve shaˍ laꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ taˍ peuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve awˬ, yawˇ hui aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ-oˆ, mawˬ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ a ve. Peuˬ htaˇ awˬ ceˬ chi ca k'awꞈ tawˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw hui maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aw hk'a biˇ iˉ mvuhˇ lawˬ te aˬ miˍ ha ba te leh hk'a biˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Po htoˇ ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ law. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve chaw k'oˍ lo naˬ hkehˍ pawˆ lo dawˬ a ve canˇ paˍ mawˬ a ve kaꞈ, chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ cuˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ a ve chi teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ti keu a ve awˬ caˬ shiˍ, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a ceh ti keu a ve, hk'aˬ hk'e te awˬ yeˬ yeˬ la ve le, hk'aˬ hk'e te maˍ la ve le, awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te taˆ e ve le, oˇ awˬ leh meuˇ awˬ nu tawˆ la leh awˬ nu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ a shu k'oˆ piˇ a ve le, a shu te a ve le, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve laˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ te chehˇ a ve. Chi pa taw ngaˬ hui te taˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha lehˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hteꞈ te ve htaꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, oˇ G'uiˬsha awˬ bon jaˇ meh. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha bon awˬ g'aw nyi leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve yawˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ hpaw taˍ leh chiˇ mvuh sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui caˬ suhˉ ca leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ tanˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ cuˉ keu leh G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo tawˆ la leh g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha-oˬ, aˉ hpehˇ shiˍ chi teˇ shiˍ awˬ pon, hpeuꞈ meuˇ shiˍ chi ve awˬ pon, miˬ nawˆ shiˍ chi awˬ pon, maꞈ cawˇ shiˍ chi ve awˬ pon, maꞈ oˇ shiˍ chi ve awˬ pon, shuˍ geu chi ve awˬ pon, awˬ veˆ chi ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ chi G'uiˬsha nawˬ te ve laꞈ meuˇ hk'aˬ ma anˇ tuˬ uiˍ le. Ngaˬ hui te a htaˇ caˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui te a htaˇ caˬ shiˍ teˇ shiˍ ceh te a ve, yaꞈ nyi caˬ shiˍ hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ sha ma teˇ yawˇ te ve nyi awˬ cehˬ hpehꞈ leh awˬ tu hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui aˉ hpehˇ yawˇ chi g'eˇ cheˇ ve teˇ maˬ ceh te ve, awˬ cehˬ hpehꞈ leh aˉ hpehˇ shiˍ chi hui hui hpehꞈ la ve, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ hpaw leh G'uiˬsha te taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ. Mehˆ cuˉ keu a leh chiˇ mvuh ve taˇ te. Ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ mehˆ cuˉ a k'oˆ lehˬ maˇ mawˬ maˇ mawˬ pa taw leuˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ hpaw leh hk'a mawˬ nyi leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ laꞈ sheh htawˇ a leh, G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ suhˉ awˬ g'uiˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ ve, mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ ma ma te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ mawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'o, mehˆ cuˉ a leh chiˇ mvuh ve taˇ te. Mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ hpaw a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha anˇ lawꞈ lawꞈ te taˍ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw nyi ve maˇ heˆ k'o maˇ mawˬ. G'uiˬsha anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw nyi leh g'aw nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ, yaꞈ shawˉ awˬ lawn peu teˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ hpaw leh chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve hpaˍ ceuˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ meuˉ k'a k'o mvuhˇ htiˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve awˬ, ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui zuhꞈ meuˉ k'a taˍ htaˇ, ngaˬ hui shaˉ maˇ g'a cheˆ e tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui htaꞈ naˆ hoꞈ ve leh haiˬ ve awˬ shehˍ ma maˇ g'a ca te luˬ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh G'uiˬsha awˬ nyi awˬ suhˉ hpanˍ ceˬ hk'awꞈ nawˉ, hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw hk'aw ngaˬ ehˉ faˆ ehˉ kuˬ hkawˇ g'a kaˇ ve leh, awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ maˇ k'awˇ lawehꞈ te leh zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ te taˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ cuˉ keu taˍ leh, dawˇ shawˍ dawˇ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, mehˆ shiˍ hpaw taˍ leh, mehˆ shiˍ ngaˉ taˍ leh, mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ nyi taˍ leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma te chehˇ ve htaꞈ nyi leh chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha kanˉ te leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te taˍ ve lehˬ a ciˉ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ceˇ caˬ hu caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, ceˇ paˍ caˬ ma hpuˇ la maˇ la ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpu shi ca leh taˇ kaˍ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ puiˉ a laˇ keu taˍ ve maˇ mehˍ maˇ shonˇ ve awˬ hk'oˆ, g'a keunˍ ve awˬ yawˬ awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'aw nyi, mehˆ shiˍ nyi leh g'aw chiˇ mvuh ve k'o, ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui mehˆ shiˍ hpaw taˍ leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve, hk'a k'ai hk'a laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve, a suˉ yaꞈ kanˉ te ve, NGO awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve, liꞈ maˍ ve, bon maˍ ve, taˇ kaˍ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, shu mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ ceˬ g'a te ve, a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh shaiˍ hpaw leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ te hawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve hk'e ngaˬ hui g'a keunˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ ve pa taw chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw leuˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ lonˉ a puˍ a pi teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ ve pa taw k'ai maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'aˇ awˬ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ maˇ leh k'awꞈ ga laˇ piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ sheˍ chehˇ. Biˇ chehˇ chehˇ ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ htawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ. G'uiˬsha Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ve tiˇ miˬ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ dawˇ nawˬ ve tiˇ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ piˇ laˇ ve bon chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw hpaw chiˇ mvuh chehˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon htaꞈ hk'a peu-eˬ laˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ, yawˇ piˇ ve bon maˇ jaˇ. Piˇ ve yawˇ bon maˇ jaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ htawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ve tiˇ miˬ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ dawˇ nawˬ ve chehˇ yawˇ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ htawˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi piˇ laˇ.